Nikushiwengo, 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 Nikushiwengo. Oh, Xiwengu vaka hina. Matirhela khwiri, matirha anga holi Xiwengu. Hinkwako la fambaka kona Xiwengu wa va tirhela, va n'wi tsakela, kambe va nga n'wi nyiki nchumu. A hi voneni siku ra namuntlha Xiwengu ku siku ri n'wi khomele yini. Hiluya, Wengu a kuma van'wanyana. Hallo, i Bradamba na? Yes, hi mina Bradamba. A hi kombela ku lunghiseriwa swin'wana mani, ku na statement xin'wana hi lava ku xi endliwa. Mi nga chavi ta sunela kwala mi nga kona. A tsala Damba hiluya i Xiwengu phela. Tsala Damba. Loko swi fika makumu, payment va ku hamusi wa swi tiva ku i dyi kwala i tlhe i nwa kwala. Se u nga zila mali ya sweswo ka mundeni. Impela Xiwengu va ka hina lembe leri tifeme to tala ti tirha hi Xiwengu. Xiwengu i munhu wa ntamu swinene, a tlhela a va a ri na vuswikoti bya ku tirha swilo swi saseka, kambe Xiwengu a xi swi koti ku tirha xikuma xa n'wanchumu. Xiwengu a nghena hala, va n'wi lava leswaku a ta va pfuna, kambe Xiwengu a nga kumi nchumu. Xiwengu Nikushiwengo, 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 Nikushiwengo. Xiwengu xi tiva na testi ya byala hambi xi nga vonangi na bodlele ra kona, hikuva Xiwengu xi tshama xi karhi xi nwa byala lebyo durha na tingamula, vanhu va mayemo, vanhu va xiyimo xa le henhla. Loko Xiwengu wo xi nyika glassi ya byala, xi ku byela na leswaku hayi leyi a hi yona leyi single malt, kumbe a hi yona whisky kumbe brandy, hikuva xi tshama xi ri na vona lavo nwa byala lebyo durha bya va ma 15 years. Xiwengu xi tiva na loko munhu a nga mbalangi Brentwood ya original, hikuva xi tshama na vona lava vo mbala leswo durha. Xiwengu xi nga ku byela na ku a hi yona Chester Rock ya mampela hi liya. Xiwengu xi na ntokoto swinene loko swi fika aka ku tiva swilo, kambe Xiwengu nkateko wa ku kuma swa le mandleni a xi na wona. Xiwengu i munhu loyi a tshamaku a ri na vanhu un'wana na un'wana la ku famba na xona, hi le ka Mangombe se ku la ku oxiwa nyama. Xiwengu hi xona xi tiva na tinyama va brisket, xi tiva na va rump steak, xi tiva tinyama hinkwato leto nandziha na leto xawula na va fillet, mara lava va fambaka na xona a va ti tivi hi mavito, hikuva ku Xiwengu xi kota ngopfu ku hatla xi khoma swilo. Xiwengu i munhu wo rhumiwa xin'wana na xin'wana. Loko i rhuma Xiwengu ku xi ya ku tirhela, xi tirha ntirho wo basa. Hallo, mi vona ku ri na vasesi vo saseka laha. Bra khombo muni leyo chava vasati mara yi ri na X5. Mangandanyana swin'wana mara Xiwengu, mara ku endleka hina. Xi na language ya kona ya ku tshunelela vasesi lavo saseka. Xi ta vuya na yena lowu saseka kona, xi tlhela xi vulavulela Ngamula boss ya kona leswaku ri n'winyi wa mali hi lava la, i nga zi borha mara i ta dya leti wena, khoma 500 hi leyi phela la i ta dyela la. I Xiwengu xilo xexo. A hi yeneni ka Malamulele hi fika hi kuma ku ri na ntlangu. Xiwengu Kasimisa loyi i wa le kwihi wa loyi, i wa le Tembisa kumbe wa le Bushbuckridge kumbe wa le Giyani, xi tshama xi ri kona hinkwako hikuva va swi tiva leswaku ri la ku nga na Xiwengu swilo swi famba kahle. Xiwengu hi lexiya xa suka Xiwengu se xi famba xi fika a Tembisa aka Nkovani hi lexiya Xiwengu.
loko xi fika Xikwembu va hisa lava va ti BM leto saseka va ta va ri na xona kwala, va teka na swinepe leswo saseka swa ti-Instagram na Xikwembu se xi ya a car wash. Loko fika car wash hi xona xi organizaku ku movha wu ta hlantswisiwa ku yini, na ti-seat ti ta fanekele ti hlantswiwa hi ndlela yini, na swilo hinkwaswo leswi nga laha movheni swi tiva hi Xikwembu. N'winyi wa movha lo ti tshamela elevun'wini, Xikwembu xa organizer va ka hina hinkwenu. Ha xi lava Xikwembu matirhela khwiri, xi hava salari Xikwembu a xi holi, kambe xi dya la van'wanyani lava nga tirha va dyaku kona. I Xikwembu xexo. Swikwembu swo tala masiku lama mi ngo vona munhu a kha a famba hi movha yo saseka mi twa ingaku i tirha kahle, kasi xo va Xikwembu xo rhumiwa ku yisa ti-tender document lomu ku pfalaku tithendara na swin'wana swikwembu swo hala ka hina ka Gaza. Swi nyikiwa na ti-Vipa, ti-Golf 7 swi famba swi bawana hi timbirhi. I nga ti vutisa ku i vukwembu byo tanihi kwihi lebyo tani na mo vona xihundla muni xo ka hi nga xi tivi, hi ku Xikwembu lexi na hi tiva vafana va ti-Golf 7 va tiva no ti tirhela. Lexi Xikwembu lexi xa ni sorisa lexi ku na xihundla xo karhi la ximanga xi ta huma sakeni. Xikwembu hey, phela Xikwembu swa masiku lama swa ka Gaza we i nga twi ngaku laha swi famba kahle laha phela xisebenelena hi Xikwembu. Ani i to twa ku I'm a superstar hinkwako laha ni fambaka kona va ni fila hinkwako laha ni fambaka kona. A ni tshama phela mina hi mina nqambi yo sungula ku ni tata stadium lexiya a swi tshama swi humelela sweswo, hinkwavo lava nge fiki ka mina. Xisebenele munhu la nga tshama ndla swilo sweswo a wu ta vona hi mintirho. Xikwembu hi ku na wena i Xikwembu phela. Loko ho lava ku ta vulavula ntiyiso ho landzelela kun'wana na kun'wana, hi fana na xigolonyana xa Fender lexiya xo xi nge pfuki xi fambini loko nga ri na movha leyi nga le ku fambeni mahlweni ka xona. Ha swi vona ku hi lo tumbela hi van'wana. Mo ni vula leswi swikwembu swa ka Gaza phela ka Gaza na kona ta vuya hi ku na swikwembu ku hambanahambana. Swikwembu swa ka Gaza swin'wanyani i nga ti vutisa ku kasi va boti ku survive-wa yini kwala ka tihalo ku ri xini yo endla sweswiya swo tshama hi kha yi landzelela van'wana, naswona i Xikwembu xa muxaka wun'wana. Swikwembu swi tele ngopfu ka Gaza, xisebenele na yena ni nga tlhela ni vula swin'wana hi yena. I dume ngopfu hi ku ti themendela, mara aka weight ya yena loko va ku tika 100 kg mi swi tiva ku 70 kg i mbilu na jeleza hi ku na mavona. A nga swi lavi ku bukiwa na van'wana. I nga ti vutisa ku kala ka music walowa wa Xitsonga lowu i nga chayeri wexe mari himpela. A ni vulini leswiya lembe rin'wana ku ri kahle ku na problem la ka Gaza laha a wu nangeni laha hi khale hi loloxa swin'wanyana. Xikwembu lexi kulukumba xa music i xisebenele na vula mina.